الحمد لله. الحمد لله القائل: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه وكرمه وإحسانه وجوده إلينا. أقر بوحدانية الله وبإرسال نبيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، عليكم بتقوى الله عز وجل، ولقد قال الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tout louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lavi, e tout louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala ki enn zour li pou pran nou lavi. Li pran seki li finn done, e Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dir nou sa realite la dan Lekoran, sak am pou gout lamor, celui qui a été écarté du feu et a été introduit au paradis, finn fer un très grand succès. E toulezour, pandan ki nou ankor vivan, nou pe trouv dimoun mor, oubien nou antann ki dimoun pe mor. Li tre inportan, antan ki nou enn mu'min, nou enn krwayan, pou nou kone bann tip de mor ki ena. An dot mo, sa bann dimoun ki pe mor la, li tre inportan pou nou konn leta ki enn dimoun mor e sirkonstans ki li mor. Parski ena bann leta, se bann leta veritableman onore, kot la, lapersonn, kan li mor dan enn leta, li mor avek enn loner, li mor avek enn dignite e li gagn enn ran elve opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. De lot kote, ena bann lamor ki li veritableman sagrinan, e kot lapersonn li mor enn lamor mizerab e enn lamor ki li depler a Allah subhanahu wa ta'ala e ki pler a Iblis. Alor, azordi, nou pou get bann lamor ki mansione dan Lekoran e ki bann meyer lamor e so bann grad ki ena ladan. Pena okenn dout, selwi ki mor kom enn shahid dan le semin d'Allah, se selwi ki li finn gagn pli zoli lamor e lamor ki pou amenn li dan enn ran pli ot. Ziska mem ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan de trwa plas, finn mansione dan Lekoran, li'nn shahid. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Pa panse ki bann dimoun ki'nn mor dan le semin d'Allah, sa bann dimoun la zot mor. Pa panse bann dimoun ki'nn et tie dan le semin d'Allah, pa panse ki zot mor, me zot vivan opre d'Allah, zot pe et nouri. La plus grande et le plus grand degré, le degré pli ot, se enn personn li mor dan le semin d'Allah. Ki savedir mor dan le semin d'Allah? Li mor dan san de batay. Isi, se li mor dan san de batay e li mor avek lintansion ki, avan ki li mor, li ti pe lager dan le semin d'Allah pou fer Lislam prevalwar, pou fer laparol d'Allah prevalwar. Li pe lager zis pou le plezir d'Allah an tout sinserite. Me par kont, si enn personn ki li pe lager pou li gagn tit enn ero, oubien pou li fer sa pou gagn repitasion, pou gagn loner, pou bann dimoun felisit li, mem li mor, koumadir grav so nom. Alor, kelkepar dan listwar, sa personn la, li pa enn shahid. Alor, nou get premie la enn kou, selwi ki mor avek enn bonn intansion, e li dan san de batay, e li, ki bann bienfe, ki bann lagras, ki bann preferans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li. An premie, kouma li mor, li trouv so plas dan Jannat. Kouma li mor, li trouv so plas dan Jannat. Me par kont, bann lezot dimoun ki mor, alor, li posib, zot pou gagn bann bonn nouvel ki anz pou vini pou dir zot, si enn Jannati, pou donn li bonn nouvel ki li Jannati, sa pou tou dimoun. Me li, li trouv so plas dan Jannat mem li. Sa enn. Dezieman, li proteze kont azabul qabr. Enn shahid, li pa gagn azabul qabr. Li pa gagn bann tes ki ena anba. Parski li, li deza inn gagn so paspor, ena enn pas ki amenn li direkteman o paradi, li pa pou travers par bann etap ki bann krwayan ordiner pou traverse. E la, nou ena, letan li mor, lapersonn ki shahid, pa fer ghusl avek li, pa fer swalatul janaza lor li, e anter li dan leta ki li ete, e la, sa personn la, so rouh, li pou dan bann zwazo ver, zot rouh, zot dan zwazo ver ki pe anvole dan leparadi. Zot rouh pou dan zwazo ver ki anvole dan leparadi. E sa bann personn la, sa bann shahid la, zot, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot lokazion, lapermision pou intersed pou anviron 70 manm de sa fami, Yawmul Qiyamah. Li pou fer shafa'a pou 70 manm de sa fami. E pa fini, dan Jannat, Allah subhanahu wa ta'ala pou les li swazir 72 houri. Alor, tousala rezerve pou enn personn ki li finn mor, li pe lager kont lennmi, li dan enn leta islamik, ena bann kondision ki aplike pou apel li enn shahid. Me pa sa ki nou pe trouve toulezour, sipa Sirien pe touy Sirien, mizilman pe touy mizilman, Irakien pe touy Irakien, sipa sannla pe touy lot la, bann lager ki ena ant bann mizilman, sa qatil e maqtoul finnar. Toulede, sa ki pe lager, sa ki ena tie, sa ki pe anvi tie, toulede dan dife lanfer sa bann la. Sa zot pe fer fitna. Alor, premie la, definitivman enn tre bonn nouvel. Deziem, mintnan, aster nou vinn dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li dir dan enn hadis raporte par Jabir, "Ash-shuhada sab'a siwa al-qatl fi sabilillah." Li dir, bann shahid, zot set kategori, andeor de seki finn mor dan le semin d'Allah. Nou ena plizier tip de shahid. Nou ena enn shahid ki li dan dunya e li dan axirat, apel li shahid. Sa se premie la, seki mor dan batay, li, li shahid dan dunya e dan axirat. Nou ena de trwa kategori bann bonn nouvel, zot shahid, selman zot pa port le nom, zot pa gagn bann preferans dan dunya. Me zot pou gagn rekonpans la dan axirat, se sa bann ki nou pou site la. Ena enn ki li shahid zis dan dunya, me li enn jahannami dan axirat, savedir li'nn lager, so lintansion pa ti prop ditou. Nou vinn avek sa set kategori de personn ki shahid. E sa bann la, kan zot mor, bizin bengn zot e bizin fer swalatul janaza lor zot. Me Yawmul Qiyama, zot port le nom de shahid e zot pou gagn rekonpans bann martir. Premie ladan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ash-shuhada sab'a", alor bann shahid set, e an deor de selwi ki mor dan san de batay. Nimero 1, li dir, "Al-matroun", selwi ki mor avek enn lepidemi. Selwi ki mor avek enn lepidemi. Alor, kan nou dir selwi, se enn krwayan, enn krwayant ki li mor avek enn lepidemi, me dan tou sa bann set ki nou pou site, e answit nou pou azout kelke-zin ankor dan hadis, vedir ena bann kondision ki aplikab. Li bizin enn mu'min e anmemtan li bizin mor dan leta de lobeisans. Alor la, enn personn ki mor avek enn lepidemi, e al-matroun, answit li dir al-mabtoun, selwi ki mor avek enn maladi dan so vant. Mo met toulede ansam, kifer? Parski lemo vant, batn, mabtoun, li pa pe dir nou vant ki nou kone la, nou kavite. Ki savedir kavite? Vedir nou poumon, nou lagorz, nou poumon, nou leker, e lerin, nou ena lefwa, nou ena lestoma, tou lintestin, tou sa bann la, bann savan dir ki selwi ki mor avek enn maladi, par exanp, li ena malad leker, li mor avek enn kriz asmatik, asma, li mor, li gagn atak, li gagn heart attack, li gagn kanser lefwa, li gagn timer lestoma, li gagn kanser lintestin, sa personn la, e li mor shahid. E labonn nouvel ki ena ladan, selwi ki mor avek enn lepidemi, get par exanp Covid. Isi Moris, de trwa fami mizilman ki, koumadir, zot inn perdi enn dimoun. Pa boukou, me deor, nou ena li boukou. E dimoun pe mor par de milie, posibleman boukou milion ki pa pe raporte. Alor, bann sif, li fose tou kone, me ena boukou dimoun ki mor, toulezour dimoun pe mor. Dayer, komie mizilman inn mor dan Langleter, ziska mem ki dan kabristan, pena plas pou antere. Bizin met lake, bizin atann, bizin gard lekor pou kapav trouv plas pou anter dimoun. Sa bann dimoun la, si zot ti bann bon dimoun, zot ti bann dimoun serye, zot ti fer swalat e zot mor avek sa maladi la, savedir e gagn jannati, inshallah, li port le nom de shahid. Me so diferans, kouma mo redir ou ankor, pou li begn li e fer namaz janaza lor li, amwin li dan enn pei kot pena drwa begn li. Met li dan enn kof, lerla bizin fer tayamoum lor kof la, fer swalatul janaza lor li, lerla e anter li. Alor nou gagn de, vedir tou dimoun ki mor avek bann maladi andan, li pe soufer, savedir sa personn la, li mor shahid. Trwaziem, nou ena al-gharaq, selwi ki li mor nwaye. Nou konn tre bien, nwayad se kelke soz ki, li pa enn bonn nouvel. Enn personn, li trangle, delo rant dan so lagorz, dan so poumon, e li lite, li debat. Enn personn ki mor nwaye, li enn shahid, me touzour bann kondision aplike. Kouma? Fodre pa kan li mor, li ti pe rod montre ki li enn ero dan lanatasion. Fodre pa kan li mor, li mor dan enn leta de nidite oubien demi-ni, kot la li pe marse lor laplaz, li pe montre bann dimoun so lekor oubien so bote. Alor, oubien bann exazerasion, et cetera, bann show-off, lerla linn al mor, oubien linn bwar, linn sou, linn manze, linn rant dan delo, linn mor, sannla la, li pa konsider kom shahid. Parski Allah Taala li donn degre shahada, li donn degre martir pou enn dimoun ki dan lobeisans Allah Subhanahu wa Taala. Alor, si enn dimoun, aster li pa konn naze, li pa konn naze, li pe deklare. Alor, kouma li ale enn sel non-stop, sannla la si li pa shahid, okontrer, li'nn partisip dan enn aksion, kouma dir, li'nn swisid limem, se Allah Taala ki pou ziz li. Ou pe fer enn aksion ki ou pa konn sa kiksoz ki ou pe fer la. Katriem, se enn personn ki sahibul hadm e sahibu zatil janb, ladan enn personn ki li touse par enn maladi ki apel laplerezi. Laplerezi, se enn timer ki forme dan parwa e enn personn so bronz. Savedir, so sistem de respiratwar afekte, sa timer la devlope ziska ki li mor. Sa personn la osi, li enn shahid, e tou dimoun ki mor avek kanser poumon e li ti pe fime, oubien li mor avek kanser lefwa, li'nn bwar ziska so lefwa, kouma nou dir an kreol, ek so disan finn vinn delo, sannla la non. E enn personn ki, nou gagn katriem, sinkiem, enn personn ki enn batiman finn kraz lor li. Inn ekroule. Savedir, la osi, kondision aplikab, se fodre pa ki lapersonn li ti dan diskotek, li pe danse, li'nn bwar, pe sou dan enn tavern, dan enn kazino, dan enn sinema, e batiman inn kraze, li'nn mor, sannla la non. Fodre ki li ti dan lobeisans, oubien dan enn aksion, li pe dormi, so lakaz inn kroule. Sannla la, li konsider kom enn shahid. Alor, tou bann aksion la, so kondision se li bizin mor dan lobeisans Allah Subhanahu wa Taala. E siziem ladan, se enn personn al-hariq, selwi ki mor brile. Enn bonbonn gaz inn eklate, li mor, e li dan enn lakaz, li pe dormi aswar, pa kone ki'nn arive, enn kour-sirkwi oubien enn labouzi inn ranverse, alor, li'nn mor brile, se definitivman li enn shahid, me touzour ankor parey kouma enn personn, li pe kondir so loto, enn sel kout loto nek arete, lok trape, loto brile, li'nn mor ladan, me so kondision, fodre pa li'nn mor dan dezobeisans. Vedir li'nn sort diskotek 1 er dimatin, li'nn bat ar pie, oubien li'nn fer enn aksidan, li'nn rant anba enn kamion, alor li kraze anba enn kamion, si li dan lobeisans, oubien li'nn sort enn bon plas, li'nn ale, li enn shahid, me sinon, li dan dezobeisans Allah, sa li'nn pran sime Iblis. E nou ena ankor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, man mata fi, al-mar'a tamutu bi juma, li dir koumsa, enn madam ki li mor avek enn zanfan dan so vant. Li mor avek enn zanfan dan so vant. Sinon, enn lot interpretasion, enn madam ki li'nn akouse, answit li'nn mor. Sa personn la, sa madam la, e li enn shahida, e enn bonn nouvel, li tris. Parfwa ou trouv enn mama mor, enn zanfan vivan. Li tris. Parfwa ou trouv toulede inn ale. Li tris, me selman akoz samem, kouma nou pe dir, sa bann lamor la, se bann lamor ki veritableman ena soufrans ladan. Enn dimoun, li kansere, enn dimoun inn brile, e dernie degre, kot la, li pran pa 15 zour, enn mwa, enn semenn, avan li mor, li'nn soufer boukou, tousala se Allah Taala rekonpans zot. E la, nou ena kat kategori ankor, man mata fi sabilillah fahuwa shahid. Li, selwi ki mor dan le semin d'Allah, li pe al masjid, enn loto inn tap ar li, li pa antor, li shahid. E enn personn, li pe al masjid, bann vakabon inn bar li, ti panse, koumadir, limem sa ki bizin touye, al touy enn inosan, e inn mor, li enn shahid, oubien li enn etidian dan semin Allah, li pe al leson, li mor, oubien li pe al kozri, li pe al ninport ki bon travay, li pe al ed bann pov, li dan semin Allah, savedir li mor e li mor lamor shahid. E nou ena trwa ankor dan enn lot hadis, "Man mata duna malihi fahuwa shahid, wa man mata duna nafsihi fahuwa shahid, wa man mata duna ahlihi fahuwa shahid." Selwi ki li mor, li pe defann so prop nafs. Enn dimoun rant dan lakaz, enn dimoun rant dan komers, pe lager avek ou, oubien li pe rod fer enn move travay avek ou fami, ou pe defann pou anpes sa kiksoz la arive, selwi ki defann so fami e li mor, savedir enn dimoun touy li, li shahid, enn dimoun pe rod vinn bat ou, pe touy ou, ou defann ou, e dimoun la inn touy ou, e savedir, sinon enn dimoun, enn voler, li rant dan lakaz, li pe kokin, e ou pe anpes li kokin, oubien pe fer brakaz dan komers, ou defann ou dibien, e li'nn touy ou, savedir lapersonn li shahid. Finalman, kan nou get sa kantite lamor la, e ladan, si koumadir, enn dan sa bann lamor la, enn mizilman li gagne, li enn bonn nouvel. Li enn bonn nouvel, parey kouma nou dir bann sahaba, e kan zot trouv enn dimoun mor dan enn fason, si zot trouv li mor dan lobeisans Allah, zot ena enn trankilite e zot fer dwa e zot swe seki, insha Allah, Allah Taala pardonn li e met li dan Jannat. Me kan zot trouv enn mizilman mor dan enn leta sagrinan, par exanp, enn mizilman swisid li, oubien enn mizilman komet enn erer, alor li mor dan enn move leta, dan dezobeisans. Li mor, par exanp, dan enn leta alkolik. Li pran lalkol, li mor. Alor, tousala se bann sahaba, ki zot fer dan sa moman la, zot gagn boukou traka. Ki traka? Parski sa lamor ki li mor la, li vre ki si Allah anvi pardonn li. Me selman nou, antan ki nou enn mu'min, ena boukou bann lamor ki ena text lor la. Ena bann text. Par exanp, enn dimoun ki mor swiside, li pe res koumsa mem dan so leta ziska Yawmul Qiyama, li pou kontign swisid li dan fason ki li'nn swiside. Si li'nn bwar pwazon, li pou res bwar pwazon ziska Yawmul Qiyama. Si li'nn zet so lekor dan enn oter, li pou res zet so lekor. Si li'nn anpwagnard li, res anpwagnard li. Alor la, apartir de la, nou bizin get, par exanp, enn personn ki mor dan leta alkolik oubien overdose. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki mor dan leta alkolik e ladrog tou ladan, li pou al bwar dan enn larivier ki sorti dan parti prive bann prostitie, li pou al bwar ladan dan lanfer, e sa loder la nwir tou lezabitan de lanfer. Si enn dimoun ti konpran zis sa bout la, li pou al konn gravite de ladrog. Me selman li veritableman sagrinan. Veritableman sagrinan. Fode enn dimoun pena iman mem, savedir pou li dan sa leta la, e ou trouv boukou dimoun pe mor dan sa leta la. Bann frer, bann ser, ena 10 kiksoz. Petet nimero 1 la, ladan, ena boukou dimoun trouv sa veritableman difisil pou al mor dan semin Allah. Li bizin touletan gard lespwar selman. Li bizin fer dwa ek Allah, "O Allah, fer mwa mor dan to semin pou mo gagn pli o degre," savedir avek bann profet, bann veridik, bann martir, bann pie. Me si pa kapav, nou fer dwa ki nou mor enn bon lamor, mem ki nou lor lili, me selman enn lamor ki nou dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, e enn lamor ki, sa pa vedir ki nou pa soufer. Soufrans li tre inportan, expiasion de nou pese, li inportan. Nou fini dir dan lepase, sak douler ki nou pe gagne, sak soufrans ki nou pe gagne, vedir li enn expiasion de nou pese. Pou ki nou al zwenn Allah, ena dimoun Allah anvi ki li vinn zwenn li san okenn pese. Alor, nou fer boukou dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn de sa bann darajat la e fer nou viv enn lavi dan lobeisans e fer nou mor dan enn leta de lobeisans. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد عبدك ورسولك، وعلى الخلفاء الأربعة، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، رضي الله عنهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في الهند وفي كشمير وفي ميانمار وفي الصين وفي سوريا وفي فلسطين وفي العراق وفي السودان وغير ذلك من البلدان. اللهم انصرهم، اللهم أيدهم، اللهم أعنهم، اللهم كن معهم، اللهم ارحمهم، اللهم ارزقهم، اللهم اكسهم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.